Salam parhorasat hita saluna. Di dia pehita maringana tutong ma didongani Tuhan. Songon nong somal. Video tadi basoni mataringo di nama behes tanggal suhut manang didok may persaut. Molo didok persaut. Ima dung sipul hita sada bonan nyari. Manang dok may tanggal suhut lapatan na tanggal mahasuhuton sian hita do sian nasida ima nagabi persaut di ulau tak persaut lapatan na umma na magay pasauton sada ulau di hita hatia persohot ni anak manang didiki persohot ni boru las hata persaut umma na pasahaton tu panabol ima nagabi raja parhata dihita sian akka na marupupu isarani sian nomor 17 hita sudut manang keturunan nomor 17 hita ma diakka namar hamarangi di nomor 10 ima sian bapa namar hamarangi nomor 15 upung namar hamarangi molo sian nomor 14 ima sabona niari ima hita sahesuhuton nakok matugijang nomor 10 ima nanidok tanggal suhut laus nasida ma parsauta ido hatani parsaut alain na masa di tano parsirahanon olo dang jupang bi dang dapot tabi diaka sa tanggal suhu manang na parsauta oloma di panakut tugijang pige-pige sudut bahkan olo nama gabi parsauti las i panabol las i nang pangalapa so ngonima haturangan nyatusan deleta marsaur marhite pition bahwa na mangulu do pe channel tau agarang pinatupa video salam parhorasa ma dihita saluna hati dia akan hurang lubi manang na hurang atus dia ka padohan asa totong ma dituturi aka reja panuturi lasuhut tami marsa tabi horas